Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Balelos Autos. Gue Dival, yang insya Allah selalu siap memberikan informasi-informasi tentang otomotif serta review-review mobil buat kalian semua. Oke, kebetulan udah 1000 subscriber nih, gue udah tembus nih, alhamdulillah. Berkat teman-teman yang udah support, gue banyak-banyak ngucapin terima kasih ya. Oke, pada kesempatan kali ini, nih ya, sesuai janji gua kemarin, gua akan mereview Kijang Krista tahun 97. Ini Kijang Krista kapsul. Base bodinya KF70 ya bro, yang dipakai sama kapsul LGX-nya. Cuman nih udah ditambah aksesoris-aksesoris, fitur-fitur. Jadilah Kijang Krista model kayak gini. Ini kebetulan yang tipe bensin, 5 speed ya. Satu mundur 1800 cc. Dan kali ini gua nggak sendirian reviewnya, gua ditemenin sama pemiliknya langsung. Jongkok aja bro. Iya bro. Apa kabar bro? Iya. Oke, nih perkenalin diri dulu dong. Iya, gua Rio, gua pemilik dari Kijang Krista ini tahun 97. Oke Rio, udah berapa lama nih pakai si hijau ini nih Yo? Gue pakai si hijau ada jalan 4 tahun ini ya. Selama 4 tahun itu ya, kendalanya apa aja yang lo temuin di Kijang Krista lo ini bro? Karena ini kan masih karburator ya, paling ya kendalanya ya suka berebet ya, paling kita perlu servis lah ya. Mungkin gue telat waktu servis atau gimana lah, gue kurang paham juga. Tapi ya paling nggak yang parah-parah banget, paling yang ya kecil aja. Kayaknya gitu. Mahal nggak buat ngerawat si hijau ini? Yang jelas sih enggak. Murah ya, murah banget lah. Mantap. Dengar-dengar kemarin ke Bandung itu pala knalpotnya copot ya? Iya, manipolnya apa, kepala manipolnya? Posisi gua ke Bandung itu lewat puncak ya, baru sampai Jagorawi, itu tiba-tiba bunyi yang aneh gitu kan. Gue berhenti, gue pikirnya bocor memang gitu, gue paksain jalan aja. Dan sampai puncak akhirnya tambah jadi suaranya. Gue paksain terus akhirnya sampai Bandung, ya bener-bener tapi pecah itu intake manifoldnya, sama dari knalpotnya juga sih pecah. Oh, makanya bro, sebelum bepergian jarak jauh keluar kota, baiknya dicek dulu, apalagi mobil udah setua ini bro. Gitu. Kalau emang ada kendala-kendala, buru-buru deh dibawa ke bengkel gitu. Nggak harus bengkel resmi lah gitu. Paket ekonomi saya bengkel pinggir jalan gitu. Apalagi mobil Kijang kayak gini kan, wah gampang banget dirawatnya, nggak mahal, murah gitu kan. Iya. Oke Rio, apa aja nih yang udah lo rubah nih mobil nih? Wah, udah rubah sih emblem ini ya. Ini kan aslinya Toyota ya dia ya. Emblem apa nih? Emblem apaan nih? Ini apa ya? Ini kali ya? Is ya? Toyota Is ya? Is ya. Oh, Toyota Is. Terus sama dummy washer bumper ini cuma variasi. Dummy bumper. Ini variasi aja sih, ini nggak aktif gitu ya. Ya apa model-model
mobil mobil Eropa ya, kayak Mercy ya. benar. Dipakai-pakai Mercy gitu. Terus lampu lo biru-biruin. ya, ini gua Scotland model, aduh apa namanya gue juga lupa. Apalah, jadi PR aja. Kita lewatkan saja. Nah, ini dikuning-kuningin gitu ya. Ini gue cat, ini sih yang asli, ini gue cat, bukannya gue Scotland ya. Ya. Gitu. Oke, nah ini lampu LED. Ini lampu LED DRL ini ya cuman gue tambahin gini aja lah. Tadi niatnya gue mau pasang fog lamp karena katanya nggak ada dudukannya, jadi gue masang ini aja. Oke, daripada dipotong-potong kan sayang ya. Nah, jadi begini nih tampilan depan si Kijang Krista tahun 97. Masih enak dilihat, bro. Apalagi ini sama pemiliknya di modif ganteng banget. Nah, ini grillnya model kayak begini ya. Ini orinya ya? Aslinya ini aslinya. Ini emang dia chrome kan bawaannya. Bawaannya chrome ya. Tapi memang ini awalnya abu-abu ini ya. Mengidentitaskan Kijang varian paling tinggi ya, paling mewah ya. Ini chrome gitu. Radiator aman kan, bro? Nggak cepet panas ya? Untuk radiator aman. Kemarin cukup skandala, akhirnya gue ganti extra fan elektrik. Gue pakai punya Avanza. Nah, terus tuh cuman pajangan ya antena ya. Variasi aja ya. Oke, yuk kita beralih ke samping sini yo. Ini lu pakai velg jenis apa ini yo? Kaki-kaki gue pakai velg merek HSR ya. HSR ring 16. Ring 16, bannya gue pakai Achilles ATR Sport. Ukurannya gua lupa juga tuh. Ukurannya. Oh, ini profil bannya di sini, bro, biasanya, bro. Di bawah. Nih, profil bannya dia pakai 205/55 ring 16, bro. Dia pakai Achilles ya. Achilles apa nih, bro? ATR Sport ya. ATR Sport. Terus dikasih cover Brembo-Bremboan. Habis biaya berapa nih, bro? Ganti ban semua. Gua habis kurang lebihnya 4,5 juta. Oke, murah nggak? Ya, tergantung isi dompet masing-masing. Oke, ya, ada yang bilang murah, ada yang bilang mahal. Oke nggak? Oke, sip. Nah, terus nih tambahin apa? Lampu sen fender ya. Punya Accord kayaknya nih. Ini gue sen fender kemarin gue beli punyanya Brio. Oh, punya Brio. Punya Brio. Oke, siap. Punya Brio. Nah, nih gue tahu nih punya Avanza tipe S nih. Iya, dicat ulang, repaint. Sewarna dengan body. Gitu, ada sennya gitu kan. Nah, terus nih Kijang Krista ini nih, bro ya. Apa yang gue demen nih? Dia di sekelilingnya set body moldingnya itu wah, tebel banget, cakep gitu. Makanya rata-rata Kijang Krista kayak gini warnanya two tone. Ada yang bawahnya silver, ada yang hijau muda tapi bodinya hijau tua kayak gitu kan, bro. Nah, ini juga ininya masih model cungkil ya. Ya, bro ya. Enggak lo ganti? Enggak ada rencana mau ganti pakai handle Innova lah apa gitu. Rencananya gua mau ganti pakai handle Avanza ya. Oh, gitu. Tapi kan Avanza yang cungkil juga. Bukan. Yang kayak gagang panci itu, gagang panci, gagang telepon. Oke, siap. Oke. Yo, lanjut. Rem depan ini udah pakai rem cakram, ventilasi ya. Ini juga kalipernya masih berfungsi normal. Tadi sempat gua tes, ya masih enak lah feel pengeremannya ya. Oke, tapi kadang-kadang kalau lagi kena basah hujan dia daya cengkramnya kurang. Sistem pengereman belakangnya ini dia masih pakai tromol. Iyalah, Fortuner aja yang termahal masih pakai tromol belakangnya, apalagi ini. Bagusnya di custom. Rubah aja lagi. Pakai ini cakram belakang. Nanti budgetnya belum ada. Oke, siap. Oke, kita ke bagian belakang nih, bro. Kayak ada yang beda, bro. Ini bukan orinya pasti nih. Lu pakai apa nih? Gua ganti punya Kijang kapsul ya. Kijang kapsul LGX ya kalau nggak salah ya. Tahun 2003 kali ya. Benar, 2003 ini gua ganti. Yang sininya ada ya segitiga itu ya. Tapi gua nggak pakai. Gua pakai ganti ininya aja. Tapi bagusan gini, bro, daripada pakai yang begini. Ya apa pakai lampu bohong-bohongan. Manisan begini bener. Gitu kan cakep nih. Iya, padahal mah aslinya nggak begini. Aslinya kayak begini nih. Nah, ya. Nah, kayak gitu aslinya. Gitu.
Nah, terus tuh lihat set body moldingnya tuh sampai sini nih. Tuh. Kalau di sini namanya apa ya? Body kit pintu bagasi kali ya. Frame plat nomor nih sebenarnya dia warna dasar, warna hitam doff. Cuman sama si Rio ini diganti pakai yang custom chrome. Nah, di sini juga ada spoiler. Spoiler bawaan dari sananya. Itu gua bawaan dari sana, memang dari sana. Oh gitu. Wiper belakang kayak punya Avanza ya? Ya, benar. Ini gua pakai punya Avanza. Ini dia kan bawaannya masih yang besi ya. Iya, besi biasa itu. Enggak lu posin begini kan biasa begini. Ya, enggak lah, standar aja. Standar aja ya, biasa-biasa aja ya. Oke, siap. Nah, nih. Nih knalpot beneran apa bohongan nih? Kalau untuk knalpot beneran dong. Beneran. Gua aktif dua-duanya sih, aktif. Gua Oh, bikin 2 cabang gitu ya. Oke. Coba dites dulu. Boleh. Gue pengen denger suaranya. Nih bro, sini bro, deketin bro suaranya. Awas nyemprot. Nah, deketin. Nih lo mau denger suaranya. Woi, suaranya mantep bro. Ngebasnya adem gitu, suaranya ngebas adem gimana gitu. Woi, gila. Cakep lah pokoknya. Ini mufflernya aktif dua-duanya. Jadi di kolongnya ini dia nyatu sama tabung knalpotnya begitu. Jadi ada 2 selongsong begitu ya Yo ya. Iya, benar. Oke, ya. Bikin cabang. Seperti itulah gambarannya. Oke, nah ini ada sensor parking ya. Iya, Sensor parking. gua tambahin ya. Karena Karena pada tahun Kijang segini belum ada sensor, yang namanya sensor belum ada. oh iyalah, pastinya lah gitu. Ada sensor. Ada ya. Cuman suaranya nggak bip bip bip. Terus gitu suaranya. Tukang parkir. Gitu ya. Oke. Indonesia Kijang Club. Lo ikut IKC? Iya, gua awalnya ikut member IKC Tangerang ya. Gua ikut, tapi sekarang gua udah keluar dari IKC. Kenapa? Ya kesibukan Kesibukannya. gua kerja, Terus udah ada anak ya, ya ada kan, anak, udah ada anak repot. baru doi, Iya. gitu. Apa baru lahir anaknya gitu. Jadi Terus agak repot. ya kemarin sempat sakit lah, kita jaga kondisi lah ya. Oh, Lebih gitu. pentingin keluarga dulu sama pekerjaan lah ya. Oh ya, itu yang lebih penting gitu. Tapi tetap menjaga silaturahmi sama teman-teman lo di IKC ini ya. Pasti gue masih kontek-kontekan kok gitu. Seberapa penting lo ikut klub IKC atau sejenisnya kayak TKCI gitu? Ya, ya gue sih buat lebih ke sharing-sharing ya, sharing-sharing, solidaritasnya juga tinggi gitu kan. Kita nambah teman, tambah saudara-saudara ya kan. Gitu. Untuk apa sih? Apa konsultasi juga ya, kendala mobil, kerusakan. Benar. Kita ada yang kita nggak paham, kita bisa nanya kan. Ya, sharing-sharing. mereka mungkin lebih paham ya. Benar. Oke, jadi seperti itu pentingnya ikut klub. Walaupun kita udah independen ya hitungannya ya. Iya. Boleh aja ikut aja. Maksudnya silaturahmi kalau ketemu di mana gitu. Ngobrol-ngobrol aja soal perkijangan ya. Mereka lebih paham biasanya. Ini penampakan secara full ya, bagian belakang Kijang Krista tahun 97 milik Rio. Wih, keren banget. Ayo kita ke bagian sebelah kiri. Oke. Yo, sebelah kiri nih yo. Sama aja ya kayak di sebelah kanan ya. Sama sih, sama aja. Sama aja ya, cuman dia bedanya ada akses bensin ya di sebelah sini. Akses bensin. Ini kan bensin ini masih menggunakan kunci ya aslinya. Bukanya. Bukanya itu masih pakai kunci, tapi ini udah gua rubah. Oh, lu rubah? Gua pakai elektrik, jadi pencet dari dalam gitu. Pakai elektrik? Iya. Punya ini copotan atau custom Enggak, ya? itu gua custom sih. Custom. Itu custom. Coba lo praktekin. Coba ya, gua coba ya. Oke, coba. Keren bro. Woi, kalau Livina gue masih pakai tuas bro. Ini udah di tet kebuka. Coba. Kok nggak kebuka gitu ya bro? Iya, memang ini gua custom awalnya ya. Oh, pernya kali ya. Pernya yang lemah. Mesti Kemarin pas gua pencet langsung tak, maka biasanya kebuka Langsung langsung gitu ya. metal ya. Oh, Ini gitu. mungkin pernya apa ini, tapi ya begitu gua Oke. buat dari elektrik itu. Oke, ntar gue kasih lihat tombolnya ya. Tombol pembuka ini ya. Ntar kita lihat eksteriornya nanti. Oke, siap. Udah tampilannya udah oke lah ini. Mantap. Oke, sebelum kita masuk, nah ini
tampilan door trimnya ya bro ya. Nah di sini model dia pakai material vinyl soft touch ya. Itu soft touch, di bawahnya blue draw soft touch juga. Terus di sini ada handle, terus di sini ada tuas kunci, di sini ada tweeter. Nah ini hand grip pintunya abu-abu ya, cuman karena udah lama ya terlihat lawas lah. Nah di sebelah sini ada panel wood. Nah ini panel wood bawaan dari asli ya, seperti ini. Nah di sini power door lock, ada power window lock. Nah di sini ada power window 4 pintu. Nah di sini autonya hanya di sisi supir. Di bawahnya ada speaker. Terus di sini ada tempat penyimpanan kecil. Nah ini pengaturan kursinya dia yang pasti masih manual. Ya ada pengaturan reclining sama sliding aja. Belum ada height adjuster. Nah di sini pedal manualnya. Di sini tuas pembuka kap mesin, tuas sikring. Nah di sini ada pengaturan kaca spion elektrik, cuman belum pelipatan otomatis. Saklar on off audio ya, audio powernya jadi bisa dimatiin, bisa dihidupin gitu untuk menjaga electrical sistem mobil ini bro. Oke. Nah ini pengatur bass subwoofer di belakang ini. Nah ini setirnya masih model fix, belum bisa tilt steering apalagi teleskopik. Dia pakai setir Momo Itali ya. Oke, kuncinya seperti ini, lempengan biasa. Nah terus ini ada remote-nya juga remote custom ya. Oke kita nyalain dulu biar enak. Biaya pajaknya saat ini ya bro, nah ini kisaran 2.104.400 rupiah bro, gitu per tahunnya gitu. Nah kalau untuk harga secondnya untuk saat ini tahun 2018 ya, ini dibanderol dengan harga 70 sampai 75 juta rupiah saja. Nah speedometernya terbagi 3 klaster. Di klaster pertama ini kecepatan kilometer per jam. Nah di tengah-tengahnya sini, di sini ada keterangan indikator bensin, terus ada keterangan radiator ya. Lalu di sebelah sini ini RPM, speedometer RPM. Nah terus di atasnya sini ya instrumen-instrumen sinyal kayak seperti lampu sen, lampu jauh dan lain-lain. Ini kisi-kisinya model kayak gini ya, cuman sayang nih udah rusak ya. Rata-rata Kijang seuzur ini kisi-kisinya udah pada tewas lah. Nah di sini ada bisa dibuka tutup ya. Nah terus di sini ditambahin speaker sama Sirio. Nah ini tuas urusan perlampuan lah, lampu utama, lampu jauh, ngedim, sen dan lampu fog lamp. Nah oke, di tuas yang sebelah sini ini sudah intermittent ya, cuman belum ada interval waktunya. Nah ini sekalian di sini ada tombol kecerut-kecerutannya nih. Nah ini saklar untuk ngebuka akses bensin ya, pintu tangki lah. Nah terus di sini lampu hazardnya. Terus di sini saklar wiper belakangnya bro. Di sini wiper belakangnya di sini terpisah dari tuas. Nah terus di bawahnya di sini ada dummy ya. Nah ini head unitnya udah ganti, udah custom. Ini terintegrasi USB slot sama ini colokan aux. Bluetooth mungkin ada, tapi ya gue nggak ngerti lah, nggak mau nyoba gue. Ya gitulah. Nah terus di atasnya sini pengaturan AC yang masih digeser-geser. Nah yang sebelah sini pengaturan fan speednya. Ini ada 3 percepatan. Ada 3 percepatan. Nah di atasnya sini pengaturan temperatur AC. Nah sebelahnya sini ini tempat penyimpanan kecil terbuka. Oke, di sini ada daminya juga. Nah di bawahnya sini ada socket lighter. Nah di sini ada jam digital. Jam digital untuk varian yang standarnya ini belum dikasih. Ini cuman ada di LGX sama di Kijang Krista. Ini kisi-kisi tengahnya seperti ini. Ini material dashboardnya keras ya, dari plastik keras. Cuman dia kerasnya keker. Nah di bagian sini dia kaleng. Tuh. Bagian sini kaleng, sini plastik. Ini model kapsul generasi pertama ya gue bilang.
Model dashboardnya seperti ini, lurus langsung ke tachometer. Oke, di sini tempat penyimpanan atau glove box lumayan gede sih, cukup lah buat naro-naro botol aqua. Nah di sini kisi-kisi AC-nya juga ya. Oke, nih ngomong-ngomong pewanginya banyak banget ya, 1, 2, 3 nih. Ini yang punya jarang mandi kali ya, pewanginya banyak banget gitu, biar nggak tensin kali ya ngajak temennya gitu. Jarang mandi, bau badannya. Nah ini asbak ya, di bawah sini asbak ya, tapi banyak yang dirubah jadi tempat penyimpanan lah, ini tempat koin misalkan. Nah terus di sini juga ada panel apa sih, panel wood ya, panel wood yang udah usang gitu nih, kalau diganti lagi bagus nih gitu. Ini bawaan dari sananya nih. Oke, nah ini nih tuas persnelingnya udah dirubah juga nih, palanya nih pakai Momo 5 percepatan 1 mundur manual. Nah ini tempat penyimpanan juga, tempat penyimpanan. Nah ini handbrake-nya tuh ya, model tarik begitu. Kalau yang Kijang Super di bawahnya itu kan masih di sini kan, tarik-tarik kayak Datsun Go juga tuh, mobil zaman now tapi handbrake-nya masih zaman old gitu kan lucu gitu. Nah di sini ada glove box-nya juga di tengah sini. Nah ini fungsinya juga sebagai armrest juga di sini, enak gitu, cuman kecil ya, nggak selebar punya Innova gitu. Nah di sini ada tempat penyimpanan juga di balik glove box ini ya, lumayan dalam lah buat naro-naro barang. Oke, beralih ke atas sini. Nah di sini ada hand grip model fix, belum adjustable. Nah di sini sun visornya juga belum ada vanity mirrornya, masih polos. Oh iya, nah di sini juga ada spion tengah yang masih standar, belum ada pentolan gitu ya untuk anti silau-nya. Nah di atas ini sudah ada tambahan aksesoris untuk naruh tisu sama penerangan lampu. Nah di sini juga model seat beltnya juga masih model fix ya, belum adjustable, diatur naik turun. Nah di sini juga headrestnya sudah adjustable, udah bisa diatur naik turun begitu. Nah ini dibalut sama jok apa ya, vinil ya, warna abu-abu. Aslinya dia kayak begini tuh, bludru, bahan bludru yang gampang kotor kalau gue bilang. Oke, kita beralih ke belakang ya. Oke, nih bagian belakangnya seperti ini bro ya. Door trim pintu belakangnya ya sama seperti depan. Ini soft touch, bahan vinil, bludru. Ini hand gripnya model begini. Di sini ada speaker, ada tweeter. Nah di sini juga ada power window, modelnya begini ya, rata sama dinding trimnya ini, door trimnya ini. Nah ini juga ada ini handle ya, segala macam masih berfungsi lah ya. Ini jok baris kedua. Nah di sini headrestnya dia udah adjustable, bisa diatur turun naik. Nah terus ini bisa bisa dilipat kayak begini. Nah ini juga bisa diangkat begini ya, tuh pelipatannya, bisa masuk dari sebelah kanan juga. Oke, jadi di baris kedua ini, nah kita langsung nemuin double blower. Nah di sini biasa double blower khas Kijang LGX, kisi-kisinya ada 6, jadi kebagi rata lah, banyak arah semburan yang bisa kita setting lah pokoknya ya, seperti ini. Oke, ini di sini saklar double blowernya ada di sini, ada 3 kecepatan ya, dari off ya, 1, 2, 3. Ini posisi mengemudi gua. Nah ini masih bersisa 5 jari lebih lah, masih lega lah, enak ini, bisa melonjor. Nah di sini ada gundukan gardan ya. Nah di sini belum dikasih seat belt, jadi seat beltnya hanya 2 titik aja di sebelah sini aja. Oke, posisi duduk di baris kedua ini seperti ini ya, masih jauh banget, kepala masih lega lah gitu. Tapi kalau di tengah sini, nah ini feelnya sama seperti duduk di sebelah kanan dan sebelah kiri, masih enak senderannya. Cuman aja di sini nggak ada headrestnya bro. Nah terus di sini armrest, kalau duduk cuman berdua di sini ada armrestnya. Cuman ribet lah dibuka nih pakai di sleting begitu. Ya oke, jadi untuk mengakses ke barisan ketiga ini cukup ditarik aja tuasnya begini.
Ya, langsung ditarik, dia nggak ada tuas lagi, jadi langsung ditarik aja gini. Nah, oke, yuk kita lihat masuk ke dalam. Mantap. Wah, ayo. Nah, nih duduk di barisan ketiga. Ya, seperti ini. Nah, ini bangku tengahnya nggak bisa di sliding ya, nggak bisa digeser, jadi menghasilkan ruang kaki ya seperti ini, mentok. Jadi duduk di sini untuk orang yang setinggi 170 cm ini kurang nyaman banget gitu. Tapi di sini lumayan sempit ya, agak sempit. Mungkin karena plafonnya menurun begitu. Oke, di sini soalnya langsung kaleng nih. Kalau supirnya meleng ngelindas lubang, blok, pentok bisa benjol. Kayaknya harus pakai helm di sini. Ya seperti itu. Nah, ini bukaan kacanya juga. Nah, kayak begitu ya. Cuman bersisa berapa jari? 3 jari. Nih lubang kacanya. Seperti itulah. Oke, satu lagi bro, ada yang lupa, kita ke bagian bagasinya. Seperti apa sih kelapangan bagasinya? Ayo kita lihat. Wah, ini ini rada, oh iya ya, paham. Ini kalau mau buka bagasinya, plat nomornya diturunin dulu bro, set, begitu kan, baru masuk tangan. Di sini ada tuasnya nih, gitu. Nah, pintunya lumayan berat bro. Nah, jadi seperti ini ruang bagasinya. Nah, ini seperti Livina gua ya, ada salon kayak begini, jadi sempit ya, kurang lebih bisa muat 4 galon lah, atau 2 koper besar, 3 koper kecil ya, seperti inilah luas bagasinya. Di sektor dapur pacu, Kijang Krista tahun 97 ini menggunakan mesin berkode 7KE berkapasitas 1800 cc, menghasilkan tenaga 95 horsepower pada putaran 5000 rpm dan torsi maksimal 155 Nm pada putaran 3300 rpm. Nah, ini 4 silinder manual. Ya kurang lebih seperti itu. Cukuplah, ngapain sih ngebut-ngebut pakai mobil ini, ya enggak? Enaknya dibawa santai ini. Oke bro, itulah tadi ulasan gua mengenai Kijang Krista kapsul tahun 1997 milik Rio. Mohon maaf kalau ada salah-salah kata, minimnya informasi, dan jangan lupa di like dan subscribe buat channel ini bro. Oke, kurang lebihnya mohon maaf. Balelos Autos mohon undur diri. Sampai ketemu lagi di video berikutnya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, makasih bro. Makasih ya.